Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua no, zoo siab hnub no kuv Kab Ntsais Vaj rov qab los ntsib nej dua na. Kuv rov qab los kuaim ib tsob tshuaj ntsuab, tsob tshuaj ntsuab ntawm no nws yog tshuaj cog na. Kuv qhia rau nej hais tias yog koj yog ib tug niam tsev, koj yuav yuav neeb yuav yaig kho, koj mam muaj me nyuam tau, ces kuv tsis paub hais tias koj haus tsob tshuaj no nws zoo tsis zoo 100 feem pua, tab sis yog koj yog ib tug niam tsev, koj mob mob plab coj khaub ncaws tsis tshiab, es koj thiaj muaj tsis tau me nyuam, yog koj xav muaj me nyuam no koj haus tsob tshuaj no na. Koj haus tsob tshuaj no yog hais tias koj lub plab zoo lawm koj muaj me nyuam tau. Kuv yeej tau siv siv tau los tus niam tsev los yog ntau ntau tus nyab hluas yom, lawv yeej siv tsob tshuaj no muaj lawm na. Yog koj yog ib tug neeg koj muaj dab lawm ces dab los thaiv koj cov kab tub kab kiv ntawd ces koj tsis ua neeb ces tsis muaj tiag. Tab sis koj yog ib tug neeg koj mob mob plab coj khaub ncaws xwb, koj yuav haus tshuaj kom koj cov ntshav tuag ntawd mus tas koj mam muaj tau me nyuam ces koj haus tsob no na. Yog xav muaj me nyuam los koom kuv Kab Ntsais Vaj zaj video no, koj haus tsob tshuaj no yog hais tias tsis haum haus koj muaj me nyuam tau na. Kuv yeej tau siv coob leej ntau tus poj niam, tsob tshuaj no nws yeej muaj tiag tiag na. Nws yeej zoo zoo kawg nkaus na. Yog hais tias leej twg tsis muaj me tub me nyuam los noog kuv Kab Ntsais Vaj zaj video no los koom los txhawb nqa kuv. Es yog hais tias thaum twg yog tias koj mob mob plab coj khaub ncaws koj muab coj los haus, yog hais tias koj tsis haum koj haus ces koj muaj tau na. Yog nej yuav haus nej muab de kiag cov nplooj no coj los tsau rau lub ntim haus na, tsau rau lub ntim me hlab dej kub los ces nej haus na, nej haus ces nej haus thaum nej tab tom coj khaub ncaws mob mob plab ntawd ces nej haus lub sij hawm ntawd ces nej haus tas ces nej coj khaub ncaws dhau, yog koj ntsia koj cov khaub ncaws nws cia tshiab tshiab lawm. Yog koj yog ib tug niam tsev koj tsis muaj dab koj tsis yuav neeb yuav yaig kho, ces ua rau koj muaj me nyuam tau na. Es thov sawv daws pab txhawb nqa kuv Kab Ntsais Vaj thiab na, es los koom kuv zaj video no. Ho yog hais tias leej twg tsis xav koom thiab tsis xav caum kuv los thov txhob xav li cas rau kuv es kuv los ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau na.